Ar ganiad Fanffer Bethan felly, a wnaeth Hywcyn a Hywcyn yn unig godi. Oes, mae yna deilyngdod. Oes, mae yna enillid a dyma fe, y prif gyfansoddwr. Mae'r wen yn dweud y cyfan, fe fydd diwrnod agoriadol Eisteddfod yr Urdd Brycheiniog a maes yfed yn aros yn hir yng nghof Hywcyn. Dyna'r ffug enw a'i waith, y gwaith buddigol wedi plesio'r beirniad Meirion Wyn Jones. Wrth i'r cyrchwyr Morley Jones a Sophie Jones i gyfarch yn de Hywcyn. Yn eiliad i'w thrysori, mae'n siŵr gen i i'r prif gyfansoddwr. Meirion Wyn Jones, y beirniad yn den bianydd yn gyfeilydd, yn organydd o fri a'r cyfansoddiad fel mae'n digwydd. Dath i'r brig hefyd yn ddeuawd i'r piano. Fe gliwn i'r gwaith buddigol, cwsg yn y man. Hynny ar ôl i ni glywed pwy yn union yw'r gŵr ifanc hwn. Pwy yn union yw Hywcyn, y gŵr sydd yn ôl y beirniad yn gwbl deilwng o'r fedal gyfansoddi. A'r darn yn heiddi cael ei lwyfannu, y darn coffa cof am daid y cyfansoddwr. Ac yn ôl Meirion Wyn Jones, mae'r emosiynau sy'n dod weithiau gyda cholled neu brofedigaeth i'w synhwyro yn y cordiau terfynol. Ac wrth iddo gyrraedd y llwyfan, dyma gyfle i longyfarch Hywcyn, cyn i ni glywed ychydig o hanes y cyfansoddwr talentog. Wel, mae'n bleser cyhoeddi mae enw prif gyfansoddwr Eisteddfod Genedlaethol Urdd Gobaith Cymru, Brycheiniog a maes yfed 2019 ydy Math Roberts, aelod o'r tu allan i Gymru, ond yn wreiddiol o Gwm y Glo, ger Caernarfon.